Zikká goró ikká ói zaibi. Arkanor zobin futhfuththá óiye. Arkanor zobin faikké. Arkanor zobin faikké. Tuáñra Arkanor zobine tuáñrare dhaker. Faikké de ottót zo, bari maro. Jonnot loiyóre bodla goró. En honó ma baf asé né? Arkanor zobinot foida óiyo yá no. Honó ma baf asé né? Jonnot loiyóre, jan loiyóre bodolibálla. Allaye hoiyé dé, hé mozin, taket dóile marhaba. Zo. Dhaker di. Hodún maincé hoó, fori tori bandi uçá, tottí mone no hoór né? No, añáttu mone hoór. Añáttu kúb mone hoór. Kobi kobi manúic ókkol fúçotti añçe dé. Tái tái hodún manúic ókkol fúçotti no añçe. Ó to haiyang háli gañçotti fare, iye manúic uggúa, maiyafua uggúa 8 bosór za, 7 bosór za mori giyé, Allah rahmot gorók, ma bafe bordac gorí no fare, hañder dé, héçe ekkana ekkana zor der dé, ó bái. Kakka fet fetta, fet fetta zor der dé, mone hoódde ekka neiliyóre fúçotti no uçí saitam. Mone hoódde ekka Arkanor zobinot zai fúçotti ekka uçí saitam. Fúçot iín en ken muhabbotor fúçot. Endilla ekkán fet fure. Zor, gas, nature, system, torika, udin bóle, barica bóle. Mousume, mousume, mousume gulagala bóle. Mousume, mousume zor, duan, dan, soil, ne, honókkan. Iínolla en zole, endilla zole de, ó Allah, añárare zoldi Arkanor zobinot loi za. Allattú beci magi de, ó Allah, amin, añáre zoldi Arkanor zobinot loi za. Fuain asé, hóde beçi asé, tor fuain hone sabe, beçi hone sabe. Rizikor malik, hayat, mout, rizik, hedayot. Iín Allar átot. Eçé ekka biccác goríbolla kocmokoc goijjó, iman giyói. Folanaye maronor zoriya uite moijjé dé. No, no. Ítar mout etokkonot endilla mazé asé dé. En zodi biccác gorí no faro, Alikine mariyóre moijjé, Arosuye mariyóre moijjé, folanaye mariyóre moijjé, tuáñttú iman giyói. Cót, kolma foró taratari. Ene, to beci zaito mone hoó, bema zaito mone hoó, bal, incáallah, jan loiyóre jonnot loi bodolibálla beci niyot. Allaye zodi toufik de, wallahi, wallahi jan loiyóre jonnot loi bodolibálla beci, beci niyot, beci niyot. Bodoliyum. Onora yó, onora zará asó, zobinot foida ó yá adde no. Allah hoiyé de wada mozin, Allaye dibo hoiyé de mozin, jan edde jonnot. Bodola ó goríbolla niyotot táile, jonnot hoódde, jan hoódde diya tuwa iín Arkanor zobinot beci ór, onora zogói. Onora zogói, doroza kúla. Yián. Roiyé rehi baat, yián afnar zagat. Honi goitte mone hoile, ikká tikká di feçáiyo kilip iín, añí gura gura gorí gorí yó di. Fúnte mone hoile yó fúni fariba. Iín age yó fúinni, fise yó fúinni, en hoó no forer. Ibá beton sára telebicon. Tuáñrattú bout zonottú bout dhoilla aid táke. Bout dhoilla hotá. Ek ek zonor ek ek hotá. Gura guri ká do, goóñr guri ká do, tin bar ká diyo, ek bar ká diyo, adá bar ká diyo. Bout dhoilla hotá. Báiyain, guccá bezar óiyore honó faida no. Allar waste hoóir, Allar waste gorír, honikittú beton no loir. Allahe dua loiyore bodollo. Honiki fúni faida faiyé de óile dua goijjó, Allah, añár ma mori giyé, Allah rahmot gorók. Añár ma Allah, añár baf dada Allah. Aró beci bála ekkán quality goríyore, ettú baró behétor gorí hoi fari. Tok dóriyore, ar zonore naraz goríballa kucíc no goijjó. Yián sobsete hóraf ciz, ar zonore tokkor gorí naraz gorí do. Hítare naraz goitté goitté kobi zodi tuáñre naraz gorí dete, ar mone ze mone hoó hoiyum ra, endilla zodi hátgana, adikká zodi honikiye bec kom ói zodi hátgana hotá hoi fele, tuáñr matá dóri zaibo goi. Etolla Allah fúni faijjí, zettór fúinni ettór hóraf fán no fúinno. Gom fán fúno, yián loiyore híbare, íballa dua gorí do, tuáñlla yó dua óibo. Bas, alhamdulillah.